question. Before he come, we talk about diversification. We say make we no dey depend only on money wey dey come from Abuja. E get time for Edo wey every part of the country, that's why we get four region, they dey generate their own revenue. Now, COVID, e no affect farming o. The only thing be say this government no put money for farm. If money really dey farming, no be the one they dey talk for theory. If money really dey farming, una for find out say even this kind period, money go dey come. I know how many people send trailers go Kebbi, go buy rice. I know how many people send trailers go buy rice for Abakaliki. Why nobody buy for Edo? Because we just dey rely on money wey dey come from Abuja. So if we diversify our economy, spend our money for the correct places, you go find out say even with COVID, you go dey fit make money. And number two, you talk am just now really say during COVID, you have to now prioritize your project. I surprise say during COVID, our governor dey go destroy House of Assembly, say he wan build new one. You wan build new one during COVID? Eh? My budget, e no dey budget. Rainy season dey come, you go remove roof House of Assembly, say you wan build new one. That one na priority. Do road, how we go take do hospital, how we go take improve the healthcare system, how we go take give our people food. Then the next thing, House of Assembly wey e dey, una say na this time una go destroy am, una go remove the roof. Meanwhile, e no dey budget. Even your revised budget, e no dey. So really, this time, e require careful financial plan. And I surprise because if you get one area where we dey respect the governor well well, na in the area of financial planning, because that area na the area. But I don't know whether maybe na the pressure of government dey make am do wetin e no suppose to do. Because this kind time, any money wey you get, you go use am well. Na this kind time now we suppose to improve our hospitals, but we no improve them. Na this kind time now we suppose to give more allowances to our doctors, we no gree do am. Na this kind time, okay, imagine now, for example, you say make people comot for market, you go put them for school. How can you carry people away from the market, you go put them for school? If you want fumigate market, you think go take 1 month, e go take 2 months, and then you go endanger school wey be the, you know, foundation for our children and their future. You go put people, you go put market women, make they go full that place. Na wrong priority be that. I wish say we get opportunity, make we take dey talk to the governor, because na my brother, I wan make he succeed. If he succeed, you no wan say we no fit contest against am. I only talk say he try well well, but I go fit do better. But the truth be say many things dey wrong. During this COVID period, their priorities dey wrong. You remember when the COVID started, talk say they spend 1 billion. People shout, say,